Talpasan ti obserbasyon ti Semana Santa nagsublin ti normal a kasasaad ti Baguio City. Ininot matan ang nagbiyahe dagiti bisita ang nagawid kastamet dagiti residente ang nagsubli iti syudad. Naobserbaran mo ti nababaa bilang ti krimen ken nagbalin-anaw limot ti aglawlaw no upay naksayan ti bilang dagiti turista asim mangbay iti syudad. Daduma report ti paay ni Jezryl Khate, Lapizar. Nang rugin ti panagsubli dagiti biyahero abim maba iti syudad ti Baguio kalpasan ti obserbasyon ti Semana Santa. Kinuna dagiti terminal master simbangbay ti adu a biyahero manipud idi Sabado aging gaitay agsapa ngem nagsublin daytoy iti normal. No pay kasta manamnama a kisayanda dagiti unit ti bus nga agbiyahe kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Sa ngayon po yung babalik galing Manila, medyo normal lang po yung pasero natin. Sa ngayon po, talagang obligadong magbawas kami. Siyempre back to normal tayo. Ngayon pa lang ramdam na namin na konti na po ulit yung pasero po. Nagbalinmat an nayas ti obserbasyon ti Semana Santa iti syudad ti Baguio. Sigun iti Baguio City Police Office, nataltalged ti sitwasyon iti syudad itaatawan no idilig idinapan-atawan kagiddan ti panagbabati bilang dagiti nailista a krimen iti Semana Santa. Iti limaan na i-report a krimen iti 2025 upatlaeng daytoy ita a 2026. Manipod iti nailista a tallo a kaso ti panagtakaw idi napalabas atawan may salaeng ti nailista itaatawan. We can say that it's generally peaceful although may mga incidents, but as far as traffic is concerned, yung peace in order po natin, public safety, we were able to successfully manage. Malaksid iti dayta, nadlaw mutla ang ti panagbabati tourist arrival nga adda pa kainaigan tinangato a gastos iti panagbiyahe ken panagpili ti sumagmamano nga agtalinaed kadagiti pagtaenganda. Ang ating tourist arrivals, according to the Baguio Tourism Council, medyo talagang bumaba ng by as much as 40 to 50%. Yung ating accommodation facilities naman, bumaba sila by as much as 40 to 50% generally. Talagang medyo hirap tayo in terms of economy. Ngam gapo iti daytoy, limmag-an ti gunay ti trapiko iti syudad no idilig iti pada a panawan iti 2025. Pero naobserbahan natin this week na mas manageable siya, mas moderate yung mga umakyat. Napapansin natin na mas bumaba yung mga incidents natin kasi generally attributed yung number of traffic incidents natin or yung mga road crash incidents natin sa dami ng vehicles talaga na dumadaan sa mga kalsada. Iti baot daytoy, nakabantay dagiti masaknan tapno mapagtalinaed ti kinaannayas ken kinatalged ti publiko. Agtultuloy met ti panagmonitor ti lokal a gobyerno iti sitwasyon tapno mapasaya at pay dagiti addang kadagiti sumarsaron a selebrasyon ken peak travel periods ng runa ita as summer vacation 2026. Jezryl, Khate, Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.